Allah nyatakan inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta. Sesungguhnya aku haramkan surga dimasukin nabi-nabi yang lain kecuali kamu masuk duluan. Umat saya bagaimana ya Rob? Jaminan umatmu lain lagi. Wa haramtu ala sairil umami hatta tadkhulaha ummatuka. Aku haramkan umat-umat yang lain masuk surga lebih dulu kecuali umatmu masuk duluan. Bahkan detik-detik beliau wafat keluar dari mulut Rasulullah. Apa yang beliau keluarin? Ucapin di mulutnya. Ummati, ummati. Rasulullah mau wafat nyari-nyari kita, cing. Tuh sayangnya Nabi di dunia sampai begitu luar biasa. Di akhirat dibuktiin lagi. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Karena Rasulullah begitu sayang dan cintanya kepada kita. Mana buktinya? Nih bukti Rasulullah sayang sama kita. Ketika Rasulullah mau wafat, Jibril datang ngasih kabar. Kata malaikat Jibril, Muhammad, aku diutus oleh Allah menyampaikan amanah. Nyawamu yang mulia segera dicabut. Bagaimana menurutmu? Apa jawab Rasulullah? Jibril, kehormatan apa Allah sampai mencabut nyawaku? Lalu Allah bilang dalam hadis kursi, Allah nyatakan inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta. Sesungguhnya aku haramkan surga dimasukin nabi-nabi yang lain kecuali kamu masuk duluan. Umat saya bagaimana ya Rob? Jaminan umatmu lain lagi. Wa haramtu ala sairil umami hatta tadkhulaha ummatuka. Aku haramkan umat-umat yang lain masuk surga lebih dulu kecuali umatmu masuk duluan. Alhamdulillah. Nabi masih mikirin kita, po. Nabi masih mikirin kita. Nabi nyaut apa? Iya gitu. Nabi. Bahkan detik-detik beliau wafat keluar dari mulut Rasulullah. Apa yang beliau keluarin? Ucapin di mulutnya. Ummati, ummati. Rasulullah mau wafat nyari-nyari kita, cing. Kalau kita kan lain, mau mati lagi sekarat anak kita kumpulin. Mad, sin, roh, ji, kumpul sini kumpul. Wah, mana baba udah nggak kuat, bawa penyakit sini. Baba mau ngomong sama lu. Halo baba udah nggak ada umur. Itu ruko pinggir jalan lu jangan jual. Emang apa ba punya Cina? Udah grebek pok lu sama Cina. Kita mau mati masih banda yang kita pikirin bang. Nabi mah kagak mikirinnya kita. Tuh sayangnya Nabi di dunia sampai begitu luar biasa. Di akhirat dibuktiin lagi. Mana buktinya? Ini ada cerita nih. Ini sebenarnya cerita rahasia nih. Iya bang, di sini doang nih gua ngomong nih. Jangan bilang siapa-siapa ya. Rahasia nih. Di sini doang nih saya cerita nih. Diriwayatkan dalam salah satu kitab ketika nanti datang kiamat, alam hancur-hancuran, gunung pada meletus, air laut tumpah ke darat, semua makhluk mati termasuk malaikat mati. Tinggal Allah doang sendirian bang. Wah, bebek kejedot bang, motor lo. Nah gitu dong. Sarang beo. Hai dede. Ini video apa foto sih bang? Oh video, lo gue lagi ndangak aja. Action. Tuh. Semua hancur-hancuran alam, Allah sendirian. Semuanya makhluk mati. Lalu Allah nyombong di situ. Apa Allah bilang? La ilaha illa ana. Tiada Tuhan melainkan aku. Allah nyombong po. Udah pantas banget emang kagak ada lagi. Allah nyombong. Lalu dibangkitin pertama malaikat. Semua malaikat dibangkitin semua. Malaikat dulu dihidupin. Malaikat dulu dibangkitin. Malaikat. Lalu Allah panggillah malaikat pertama, Ridwan, labbaik ya Rob. Tugas ente siapin surga. Buat siapa ya Rob? Aku akan balas hamba-hambaku yang waktu di dunia sering sujud, sering duduk dengan ulama, sering kumpul di pengajian, tangannya pemurah, santun dengan yatim. Yang model begitu siapin surga, Ridwan. Baik ya Rob, siap. 86. Malaikat Ridwan. Malik, ada apa ya Rob? Tugas ente siapin neraka. Buat siapa ya Rob? Aku akan balas tuh manusia bajingan paling tengik. Yang waktu hidup di dunia nggak pernah sujud, rumah dekat masjid nggak pernah nginjak masjid, sama pengajian rada gedeg, sama ustadz rada benci. Saban malam kerjanya nyekek botol mulu. Tuh botol lehernya kecil po, kenapa? Dicekekin mulu sama dia. Duit banyak, harta banyak, pelit, medit, koret, butut gasiran, pantat kuning, bol nontot. Orang kalau udah pantat kuning bol nontot udah parah bo itu orang. Nyeduh kopi ampasnya dijemur lagi. Saking pelitnya tuh orang. Makan launya ikan habis pala aja kerepuk. Kucing melongo nungguin pala. Apalagi ibu-ibu sekarang masak udah pakai presto. Yeah. Tulang hancur di presto. Kucing pada kurus kehabisan tulang. Pelit. Pendek kata nih manusia nggak pernah berbuat amal soleh. Yang model begitu siapin neraka Malik. Baik ya Rob, siap. OTW. Malaikat Malik. Jibril, Mikail, ada apa ya Rob? Tugas ente ke surga. Ngapain saya berdua ya Rob? Ambil kendaraan buruk, bawa turun ke alam. Cari di mana kubur kekasihku Nabi Muhammad. Jibril sama Mikail suruh nyari kuburan Nabi, turun ke alam. Alam udah hancur semua bang, udah rata. Disuruh nyari kuburan Nabi. Nah di tengah jalan aja kongkok berdua. Atau malaikat Jibril, Mikail, ngapa Bril? Lu tahu kuburan Nabi? Aku juga bingung. Ini bagaimana nyari kuburan, udah rata semua. Jangankan nyari kuburan, nyari Manggarai nggak nemu ini. Nggak ada udah. Coba lu cari di Google Map. Kata malaikat Jibril udah nemu Google Map. Ya udah terus bagaimana urusannya, kita suruh nyari kuburan. Sujud aja nyok, minta petunjuk sama Allah. Jibril Mikail sujud, dengan izin Allah terbuka kubur Rasulullah. Rasulullah bangun dari kubur sambil kucek-kucek mata. Tengok ke kanan ada malaikat Jibril, tengok ke kiri ada malaikat Mikail. Rasulullah bertanya, ayu yaumin hadza ya Jibril? Ini hari apa Jibril? Jibril pun menjawab, hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Ini hari di mana Allah janjikan buat kita semua. Ini kiamat Muhammad. Kiamat Jibril? Oh. Benar ini kiamat Jibril? Benar Muhammad. Di situ keluar dari mulut Rasulullah, Jibril, kalau memang ini benar hari kiamat, aina ummati, aina ummati? Umatku di mana Jibril? Umatku di mana? Rasulullah pertama kali bangun dari kubur, tahu itu hari kiamat. Yang beliau cari bukan anak, bukan bini, tapi yang beliau cari kita umatnya. Alhamdulillah. Kata malaikat Jibril, umat lu kayaknya sih masih pada rebah semua Muhammad, belum pada bangun. Terus bagaimana urusan ini? Sekarang begini aja dah, nyok kita ke sorga. Suruh siapa Jibril? Suruh Allah. Bener, ya udah ya berangkat lah kemon. Tuh, akhirnya Jibril sama Mikail ngajak Rasulullah, bu, OTW ke sorga. Tuh, naik Grab. Naik Grab, naik buruk. Sampai di dalam sorga Rasulullah kayak orang kagak betah bang, bengong di sorga Nabi. Bete dah, kelihatan mukanya galau. Kalau kata bocah sekarang mah gabut. Kan ditegur sama yang punya sorga, Muhammad, labbaik ya Rob. Kenapa bengong aja? Nggak betah? Betah ya Rob, saya di sorga. Apa kurang fasilitas? Cukup ya Rob, sudah enak di sini. Dapat air putih, ada air jeruk, launya tisu. Baru kali ini ceramah launya tisu ngeteh. Senang banget gua kasih tisu. Bu, saya udah enak ya Rob di sorga, udah enak saya. Tapi kenapa bengong begitu? Ngomong dong, komen, like and subscribe. Bu, Jangan bengong begitu. Kenapa, Muhammad? Saya bengong begini mikirin umat saya, ya Rob. Umat saya nasibnya bagaimana sehingga mau enak-enakan di surga sendirian, sementara umat saya nasibnya belum ketahuan. Terus mau kamu apa sekarang, Muhammad? Ngomong, izinkan saya, ya Rob, keluar dari surga. Mau ngapain? Mau nengokin umat. Alhamdulillah. Nabi, bang, udah di dalam surga, di tempat yang enak, pengen keluar, cuma pengen nengokin kita doang. Rasulullah manggil-manggil kita, bang. Rasulullah manggil-manggil kita, bu. Ummati ana laha, ummati ta'ali ummati, umatku sini, umatku sini, umatku sini. Nabi manggil-manggil kita, alhamdulillah. Cuma yang dipanggil nggak sembarangan ibu, nggak sembarangan orang, bang. Ada tandanya. Yang dipanggil sama Nabi di hari kiamat ada mereknya, ada tandanya, ada mereknya. Merek.